مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم النهار الثاني اللي جيت هنا في لوتو اكسبو 2025. طلبتوا مني ندير لكم اون فيديو بوغ شاك مارك. دوكو هادشي اللي غندير، درت اون فيديو وحده بوغ لا موتي دو كونسيسيونير، مي دوكو بويسكو سور لا ستوري طلبتوا مني ندير اون فيديو بوغ مارك، غندير لكم اون فيديو بوغ مارك. اليوم انا جيت دابا زيكر مارك شينواز تيبي او دو غام، دو موديل عندهم اليوم. انا اللي لاحظته هو انه شاك مارك على الدروا ديكسبوزي 3 موديل. دوكو كاينه هنا لا زيكر 001 كنشوفها بزاف في بوسكوره، ماشي كنشوفها بزاف مي كتبان ليا في بوسكوره ديجا شي جوج pour une voiture à 1 million de dirhams chinoise électrique. C'est vraiment bien par rapport à la BMW iX par exemple اللي ما تباعتش بزاف في المغرب. واخا سي اون بي ام، الناس عارفين بي ام، هادي تباعت كتر. زيكر 001 لو مونو سورسيل كيف ما كنسميها انا، اون ديري سي ان ميكس انتر كوبي اون برلين كروس اوفر. elle a pas de forme distincte بحال كيا او في 6، بحال كيا او في 6. l'intérieur il est vraiment beau. انا بعد عجبني البارح فاش شفتو. السلام عليكم. l'intérieur fait éclairage d'ambiance, les boutons en effet bronze chouïa, le badge Zeekr l'or. Les places arrière me فيهمش pont de transmission, c'est une électrique basée sur un châssis électrique, plateforme électrique 100%. du coup هذا avantage كبير. تما بان ليا بوطون مختلف على هنا ما كاينش هذاك لو بوطون. ندوز تما نشوف. بلاتي قبل ما نساليو فولو لايك وبارطاج مع صحابك اللي كيعجبهم الطوموبيلات باش نوصلوا ل 1000 متابع قبل 2026 وكلشي يستافد. دابا نرجعوا على الفيديو. لا بوني دو بورت انتيغري مع لا كاروسري كتحل فاش كتورك على لو بوطون ديال الحله ديال الطوموبيل. دوكو انا جي فيو كو لو سييج il est réglable en profondeur et en inclinaison. Ça marche pas mais je pense هادي la fonction ديالو. ouais je pense ouais. elle est en mode showroom ما خدامه حتى حاجه. البارح je pense كانت خدامه مي لا. et du coup l'intérieur انا غنوريه لكم. du coup l'intérieur بادج زيكر عاوتاني. la présentation عجبتني. l'éclairage d'ambiance تحت هاد لا بارتي ça fait rétro éclairé très stylé. هاد l'effet en bronze, le contrôle en bronze. لتحت c'est en plastique malheureusement mais كاع داكشي الاخر c'est rembourré كلشي rembourré. vraiment bravo Zeekr pour ça. c'est tous mes avis aujourd'hui, c'est des avis de voitures statiques. ما نقدرش ندوي لكم على la fiabilité. premièrement c'est des voitures chinoises اللي pour la plupart جداد ما معروفينش بزاف. et de deux انا كاع ما كنسوق دوكو ما نقدرش نقول لكم الا بغيت نسوقهم. deux prises USB-C, une prise 12 volts, le levier de vitesse minuscule زويون. il y a 5 boutons principaux. Après le reste ça se règle sur l'écran immense هنايا. écran ديال conducteur ماشي بحال تسلا اللي فضلت انها تحيد كاع لي بوطون وتخلي كلشي في l'écran. ça c'est une très mauvaise idée بالنسبه ليا. ça fait futuriste mais c'est pas pratique du tout pour les gens qui sont habitués aux voitures anciennes شويه ديال قبل les années 2010. La présentation intérieure elle est réussie pour moi. c'est pas une identité distincte ديال شي ماركه اللي كنعرفوا passionné ولا شي. c'est pas une marque de passionné, c'est une marque de voiture tout court électrique luxueuse mais pas une voiture de passionné, pas une voiture de quelqu'un qui veut se libérer يكون membre de la marque يعني كي هز الماركه في قلبه ولا شي حاجه بحال هكا. عير شري وسوق تمتع بلي fonctionnalités, c'est tout, pas plus. mais ça reste un bon choix. le toit il est réglable, il est panoramique, réglable en opacité. j'ai remarqué le toit il est très sombre, du coup il est réglable en opacité. ou la poignée de porte تابع هاد la finition, هاد l'effet en bronze حتى هكا شاد كاع l'intérieur ديال الطوموبيل بحال الا قلتي لي لاد
sur la classe S Mercedes. Tout au long de la vidéo غنبقى نعطيكم des références باش تقدروا تقارنوا entre guillemets واخا j'ai pas trop de références حيت ما طلعتش في طوموبيلات بزاف ما طلعش كاع الطوموبيلات اللي موجودين عندنا في المغرب. ونسيت هنا j'ai l'impression هذا c'est un détecteur de sommeil. Du coup الطوموبيل elle a vraiment les dernières technologies. هاد le détecteur de sommeil هنايا كيصور راسك فاش كتكون صايق يديتيكت الا كنتي سديتي عينيك ولا شي حاجه. هذا سي ان افونتاج. Du coup c'est vraiment le flagship زعما 001 c'est le flagship. Là je découvre en même temps que vous كيفاش نحل le corps. هكا هو le coffre. Du coup le coffre فيه هاد الدرجه كبيره. Dommage, mais ça reste un bon travail. Les haut-parleurs là, des attaches إلا بغيتي تشد شي حاجة هادي معرفتش شنو هي. هاد الدرجة تاني تما ميني رانجمون هنا و لو دوبل بلانشي فمعرفتش كيفاش كيتسمى هنايا. سي بور لي كابل مزيان. بوان بوزيتيف ما عندكش ما خصكش تحط لي كابل في لو كوفر يبقاو ياخدو ديك البلاصة تحطهم تحت لو كوفر. Et du coup pour les équipements نوريكم les équipements هنايا sur l'autre Zeekr. عندك 3 finitions. داكشي اللي كنشوف la long range c'est la plus grande autonomie 620. Après la premium il y a la flagship. Ok. La capacité de recharge c'est la même. داكشي اللي كنشوف. La conso sur la long range elle est moindre. Donc du coup كنقرا معكم دابا اللي بغى يدير بوز يقرا. ما عرفتش الفرق ما بين هذيك الزرقاء وهاد الكحله. En tout cas d'abord غنوريكم la Zeekr X et à la fin je vais demander le prix. نعاود كلشي من الاول بحال ما درت والو البارح. C'est pas grave. La Zeekr X prix كاينه la premium rear wheel drive et la flagship all wheel drive. La signature lumineuse بحال هكا. On dirait la BYD Seago. لا هذيك لونطري د غام ديال BYD. caméra 360 هادي حاجه باينه. C'est un SUV électrique هذا. Forme bizarre. هذا حتى واش شفتو في بوسكورة une fois. Zeekr X. Ah non, 2 fois, شفتو 2 fois حتى هو. Le Zeekr, le logo Zeekr en 3D, ça c'est stylé. Le mono-sourcil, presque mono-sourcil. Et les poignées. هاد الحلة كتدخل داخل لا كاروسري باش نتايا تقدر دير يديك. وباش تخرج خصك تشرك على هاد البوطون. Du coup y a pas de poignée. C'est vraiment futuriste. L'or aussi, il y a de l'espace. Le style bronze. L'or. 2 porte-gobelets. Les sièges ils sont vraiment. عندي الساك ما عرفتش فين نحطو نبقى هازو معايا. Les sièges ils sont pas mal. Les sièges du coup ils sont pas mal, ils sont bien. Là contrôle ديال الزجاج داير هكا. J'ai vu que toutes les chinoises دايرين هاد الكونترول ديال الزجاج. فهم beaucoup de marques اتفقوا وقيلوا داروا اتفاقية على كيفاش يديزاينيو البوطون ديال الزجاجة. كلشي بحال بحال. Et du coup siège avant عندك Isofix sur siège passager. هادشي مكتشف بحالي بحالكم. L'écran moins grand que l'autre. Ouais, moins grand que l'autre. Et l'écran ديال driver qui est sur le volant, enfin sur le سميتها فهمتوني. chargeur induction, rangement هنا. كيفاش نحل هذا ما عرفتش واش كيتحل. هنايا رانجمون كبير. بورت غوبلي رانجمون. ميني رانجمون.
USB-C, USB-C, prise 12 فولت. نو وي ما عرفتش شنو هي هادي، ما عرفتش شنو هي. تتقولوا لي في لي كومونتير اللي عارفه غنصفق عليه. الوغ دوكو لو كوفر دابا نشوفوا لو كوفر يكون هاد لو بوطون. فوالا البوطون. Petit coffre, malheureusement petit coffre يكون هذا maximum 300 litres, maximum 300 litres électrique وتتسد صح. غنسول على الثمن ونقولوا لكم دابا. Du coup la Zeekr X à 460 000 dirhams ou la Zeekr 001 à 677 000 dirhams. اللي بالنسبة ليا ثمن مناسب. غنشوف بعدا لوتونومي كريتير نيميرو 1. L'autonomie 420, 440 pour la propulsion et 420 pour la 4x4. Du coup, ça va. Ça va. Et pour la Zeekr 001, autonomie 620 مزيان validé. 67 millions pour ça, validé. قولي كي جاكم في les commentaires. انا بعدا je trouve que c'est bien. Matériaux مزيانين. C'est des électriques, du coup pas de سميتو vidange وداكشي عنساه. ما كاينش لي électriques لا vidange. غتسنى من هاد الناحيه. C'est le d'abord pour moi les électriques c'est pas l'avenir, ça fait partie de l'avenir. Pour moi ما يقدروش يحيدوا les thermiques, ما يقدروش يحيدوا. Impossible. Il y a pas assez de chargeurs, il y a pas assez de ressources باش يبقاو يصنعوا في les batteries. Les batteries elles ont une durée de vie de maximum 10-15 ans max. ديك الساعه يموتوا. الطوموبيل ما تفوتش ليك 15 عام ما بلانش. sachant que كتشوف حتى اليوم كتشوف لي 205 طاكسي واخا ما بقاوش 2025 ما بقاوش 205 طاكسي ديال السبعينات بيجو في كازا. كانوا حتى العام اللي فات العام اللي قبل منه ضربوا شي 50 عام. هادو 15 ans ما تفوتهاش. Mais bon, du coup voilà, c'est pour ça que je vous dis l'électrique ça fait partie de l'avenir, c'est pas l'avenir. Voilà. قولوا لي كي جاكم في les commentaires الرأي ديالكم. نتلاقاو في فيديو موالي دابا. شوفوا اما لا فيديو ديال لا بريزونطاسيون دو صالون كامل، وإلا بغيتو تشوفوا لا فيديو دو لا بريزونطاسيون دو مارك ان بارتيكولير حتى هي غتكون ان شاء الله دون لوردر. غنبقى نبوستي دون لوردر شاك فيديو.